The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 Vaupi ni 19 zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Tu zanlei tiang i a cangmi thawngpang cheukhat ngai ṭhan hna usih. Kalaymyo Tahan ah nizan April ni 18 zan suimilam 8 le cheu in 10 tiang kahdohnak a chuah ruangah sangchung um inn zeimawzat an rawk i mi pakhat hliamhma a pu tiah theih a si. Tahan sang Panti Ṭeih lamkar ah tualchung mi hna umnak inn pali cu hriamngan nih a khen tiah theih a si. Tualchung mi pakhat nih a chim ning ah inn pakhat inncung cih ah hriamngan kuan cu a tla i inn ngeitu cu inntang i an ih caah aa hliammi cu an um lo. Cu inn pawngkam ummi inn li hrawng tiang an thlalang awng le inncung cih tibantuk an rawk tiah a chim. Tahan Group B sang chung zongah hriamngan a tlak ruangah tualchung mi pakhat cu hliam a tuar i inn rawk zong an um tiah theih a si. Tahan sang ṭhiamṭhiam ah meithal thawng le hriamngan thawng a than tuk ruangah Wesley sii-inn i a ummi lungzawtnak a ngeimi nu pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Nunnak a liammi nu hi Kawngṭaih khuami kum 37 a si. A ruak cu nihin April ni 19 ah sii-inn in an chuah i an vui cang tiah theih a si. Sac ralkap nih hriamngan an kah ruangah tualchung mi inn cheukhat zong an rawk tiah theih a si. Chin ramkulh Falam peng India le Myanmar ramri Ṭio khuami Pu Su Ta cu nihin April ni 19 zinglei suimilam 10 le cheu hrawng ah bomb i lamhsualnak in a nunnak a liam tiah theih a si. Pu Su Ta hi kum 60 hrawng a si i lokal le ramkal tibantuk a huam ngaimi a si. Bomb aa lamhnak thlanmual pawngkam ahcun lo zong a ngei i a lo cu a va veh tawn. Tuzing lei suimilam 10 le cheu hrawng ah thlanmual pawng ah bomb cu aa lamh tiah tualchung mi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Pu Su Ta cu bomb nih a hliamh ning a fak ngai i a ruak zong sau deuh chiah awk a ṭhat lo ruangah nihin ah ruak cu vui colh dingin timhtuahnak an ngei tiah theih a si. Nihin bomb lamhsualnak a cannak kongah zei bantuk phu nih dah an hmanhmi a si ti cu fiang in theih a si rih lo. Cu bantuk ṭhiam in Falam peng Sunthla khuami Salai Lal Hum Siam kum 24 zong April ni 15 ah khan bomb lamhsual ruangah hliamfak ngai a rak pu i a ke pahnih in an tanpiak tiah theih a si. Nihin April ni 19 zing suimilam 9 tluk ah Innpat khuapawng ah a ummi PDF cu sac ralkap nih hmunhnih in an kulh hna i PDF ralkap pali an tlaih hna hnu ah an thah hna tiah PDF he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Sac ralkap nih Khinu peng ah rallam an sial ruangah PDF ralkap Kunawng cu phone kan chawnh nain sac ralkap nih an rak tlaih i nan hawile cu kan thah cang hna, an ruak rak la u an kan ti, an dihlak pali an si tiah a chim chap. Ye-U sii-inn ah umhmun a khuarmi sac ralkap 100 hrawng le Mindawng hlei cungah umhmun a khuarmi sac ralkap hna nih Khin U peng chungah rallam an sial ruangah khuate pariat in khuami 2500 leng cu ralhrial in an zaam tiah theih a si. Karenni ramkulh Dimoso peng Dawngci khuapawng ah sac ralkap le Karenni hriamtlai kar nihnih chung kahdohnak a chuak i sac ralkap 30 hrawng an thih pinah an meithal le zenkuan tam ngai kan chuh hna tiah KA-KNDF lei in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. April ni 16 zing suimilam 7 le cheu hrawng in kahdohnak aa thawk i Dimoso peng nichuahlei Dawngci khualei ah sac ralkap 170 hrawng cu rallam an sial. Rallam a sialtu sac ralkap pawl cu KA le KNDF ṭangṭi phu hna nih an kah hna i April ni 17 tiang kahdohnak a zual. Nihnih chung kahdohnak ah sac ralkap 30 hrawng an thi i Karen ralkap hna nih an meithal le zenkuan zeimawzat zong an lakpiak hna tiah theih a si. Kahdohnak chungah sac ralkap nih voi zeimawzat vanlawng thazaang an hman i hriamngan zong tam ngai an hman tiah theih a si. Tuluk ram khualipi Beijing ah a ummi sii-inn pakhat cu a kangh ruangah minung 21 an nunnak a liam tiah theih a si. Nizan April ni 18 chun suimilam 12 le minute 45 hrawng ah Beijing khuapi um Changfeng sii-inn cu a kangh ruangah minung 71 cu rianrang in an ṭhial hna tiah theih a si. April ni 18 zanlei suimilam 6 tiang sii-inn dangdang ah mizaw 71 cu an ṭhial hna hnu ah minung 21 an nunnak a liam tiah Beijing Daily nih a langhter. Sii-inn a kanghnak hmun Beijing Chengfeng cu Beijing khuapi in nitlaklei ah a ummi a si. Sii-inn a kangh lio video social media i hmuhmi pakhat ah sizung chung ummi cheukhat cu thlalangawng in an chuak hna i. Cheukhat cu sii-inn chiahmi boruak kihternak seh air condition cungin an zuang hna. Zeiruang ah dah sii-inn hi a kangh ti cu hngalh a si rih lo i hlathlai cuahmah lio a si. Sudan ram nawlngeihnak latu ralkap le mizapi leiṭang Rapid Support Force RSF karah kahdohnak a chuak i rammi 97 nunnak a liam tiah theih a si. 2021 October thla ah Sudan ram nawlngeihnak cu ralkap nih a lak hnuah cozah ser dingin timhtuahnak an ngei nain mipi lei ralkap RSF nih an cohlan lo ruangah ramchung buainak a chuak. Nihin April ni 19 ah Sudan ram khualipi Khartoum ah kahdohnak a chuak ṭhan i vanlawng bual cu nawlngeihnak latu ralkap le RSF hna nih an i cuh ruangah kaphnih kar kahdohnak fak ngai a chuak tiah Sudan ram media nih an langhter. Kahdohnak ruangah rammi 97 an nunnak a liam i ralkap he telin minung 900 leng hliamhma an pu. Hliamhma pumi cheukhat cu sii-inn ah an i thlopbul kho hna lo tiah theih a si. Mipi leiṭang RSF hna cu hrawh ding le misual phu dirhmun ah chiah dingin Sudan Foreign Ministry nih April ni 17 ah cathanh an rak chuah. Sinain Sudan ralkap nih rammi cung i an tuahsernak hi kan cohlang hrimhrim lo tiah RSF nih cun an langhter ve. April ni 15 in Sudan ralkap le RSF karah kahdohnak aa thawk i kahdohnak ruangah minung 200 tluk an nunnak a liam cang tiah VOM nih a langhter ve. Cu pinah Sudan ram um EU ambassador pakhat cu a inn ah April ni 17 ah khan thah a rak tong i mi bawmchantu phu hna thilri chiahnak hmun zong an kah tiah UN nih an langhter. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. The Chin Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe a kan tuahpiak dingin kan in sawm hna.